Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Muhtaram samein o nazerin, aijja ibá 8 nombor doros, Durusul Yaumiyattu. Kanat Touhid ar Dec Bidec TV sóinna beggúnore salam ar dua. Allah pak subhanahu wa taalar hañsé dua óilde de onorá ze ziyán mazé asón, yían mazé sóhi salamotor sáñte, sehet afiyotor sáñte Allah rakók. Allah edde Allar Rosul razi óde endilla amol goríbar toufik douk. Te aijjar dorosor unwan óilde de fadlu siyamit tatawwu, nafela ruza rakonor fozilot ki? E befare Hozrote Abi Said Al-Khudri rodiyallahu taala anhuttu rewayot asé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار. E befare Hozrote Abi Said Khudri rodiyallahu taala anhuttu rewayot asé. Bukhari ar Muslim Shorifor rewayot. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله. Hono uggwá manúice zodi, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam formar, hono uggwá manúice ek din Allar rastar moidde ruza raikbo, yián to Allar rastattú murad, kissúye jihador moidde hoiye, ar kissúye hoiye de Allar etaator moidde, yani Allar formanbordari goríyore ek din ruza raikbo, إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. Ei ek dinor duara Allah pak subhanahu wa taala manúic ibáre jahannamottú eddúr dure goríbo, zeddúr niki 70 خريفا, 70 bosóror, 70 bosór áñçile manúice sair goille, faidol áñçile zeddúr zai fare, eddúr rasta, eddúr zaga dure gorí dibo. Yani 70 bosór manúic uggwá áñçile zeddúr zai fare, eddúr rasta jahannamottú manúic ibár cehara eddúr dure gorí dibo. Endilla Hozrote Abi Huraira rodiyallahu taala anhuttu rewayot asé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال الله عز وجل, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam formar de, yani Allah pak subhanahu wa taala formar, yani Allah pak subhanahu wa taalar hotá ziyán direct nokol gorí ibáre hadise kudusi hoó, to ibá hadise kudusi. Yani Allah pak subhanahu wa taalar hotá óilde de, كل عمل ابن آدم له إلا الصوم. Ede boni Ademe zedún amol gore, ín beggín nizolla buli, إلا الصوم, há, ruza sára. Ruza hoó de ibá, فإنه لي وأنا أجزي به. Ruza hoó de ibá añálla buli, añí nize ibár e ruzar bodola dim. والصيام جنة, yar fore hoó de, ruza hoó de yián ekkán dhalor moto, to ziyáne manúic ibáre ruza rakóinnare basaibo, kiyóttu? Jahannamottú ba gunáttú. Jahannamottú ar gunáttú. وإذا كان يوم صوم أحدكم, tuáñrar moidde zodi honikka ruza rakódde óile, ruzar din óile, فلا يرفث, manúic ibá rofos no gore, rofos mani, yani, to ruza bañdé endilla jinis, hotábattari, to ba haz hormore hoó. Zendilla niki rofosottú kissúye jema murad loiye, yani hambistari ba endilla hambistarire lazim gore de endilla jinis, to busa wagaira endilla bouwor sáñte ador muhabbotor asoron goron, ibáre rofos buli. فلا يرفث, endilla hono haz no goriba. ولا يصخب, illa boro dóronor no sillaiba. Honikka zodi hotá hoódde óile, de ibár loiyore uzan no matiba, sillaiyore hotá no hoiba. Ar ki hoó, فإن سابه أحد، فإن سابه أحد, hoódde manúic ibáre zodi Honókkiya zodi galagali gorédde óile, ar oinno hádisor moidde شتمه asé, galagali gorédde óile, أو قاتله, ba honó uggwá manúice ki goittó za, manúic íbar loi zogora fasad goittó za, to فليقل, manúic íbare hoói do, إني صائم, añí ruzadar, yián hoói do. Honikka hoijja bazaitó zaile manúic íbare, añí ruzadar, hoijja no bazaiyó. والذي نفسي بيده, mane, erfore Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam formadde, والذي نفسي بيده, ze zator hañse añár jan asé, ini Allah pak subhanahu wa taalar kosóm hái hoódde, de, ei zator kosóm, لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. De, ruzadaror mukor bodbu ziyán asé, hóraf bac ziyán asé yián, de, أطيب عند الله, Allar hañsé beci pobitro, beci kimoti, to, من ريح المسك, moshke amboror kúcbuttu aró beci sugondi ola, kúcbu ola. للصائم فرحتان, yar fore hoódde ruzadaror buli duiyán kúci, يفرحهما, ze duiyán kúci loi íba kúci óibo, anondito óibo, to duiyán anondo. إذا أفطر فرح, de, óilde ruza rakíba zeéñtte iftar goré, éñtte manúic íbattu kúci hásil ó. وإذا لقي ربه فرح, dusra óilde, وإذا لقي ربه, zeéñtte Allah pak subhanahu wa taalar sáñte mulakat óibo, فرح بصومه, éñtte íbar ruza loiyóre manúic íba gorbito gorí óibo, ene fohór goróinna óibo, ar beci kúci óibo. Tóile íba de yar agor Hozrote Abi Said Khudri rodiyallahu taala anhur e dunú hádis Sahihainor moidde, yani Sahihul Bukhari ar Sahih Muslimor moidde asé. Íbar tocrih óilde, songkipto, muktasar cora óilde, ruza hoóde yián hoóde, bout boro ebadotor bútottu, to ziyánore Allah pak subhanahu wa taala nizolla buli hoiyé. Yani, boni Adamor honó ekkán amol nizolla, yani Allah pak subhanahu wa taala nizor zobane añálla en no hoó. Kintu ruza ziyán asé, yiánore Allah nizor dike intisab goijjé, nisbot goijjé. ووعد عليه بالأجر العظيم. Hoóde ar yiánor uore ajore azimor ki goijjé, wada diyé, bout boro bodola dibo. Allar áte dile sóñço moñço bodola no dibo. Ze zeddur, ze manúic zettór boro, íba nizor cán raibálla buli ettór boro hádiya de, ettór boro manúicore honó ekkán ufohár diya foille eto boro de. Ei hísabe Allah pak subhanahu wa taala eto boro hásti, to Allah pak subhanahu wa taalar cán onuzai zodi niyamot dedde óile ba bodola dedde óile, Allah malum yián hoto boro óibo. Ar ruza hoóde yián gunáttu ar jahannamottu basibálla ekkán dhál beli hoiyé. Ar kiyamotor din manúic íba jahannamottu, e ruzar duara jahannamottu dure gora zaibo, e jahannamottu dure onor to ekkán sobob. Etolla hoóde, فحري بالمؤمن المبادر إلى هذا العمل. Uggwá muminottu ei amolor dike toratori ei amol goron sa, yani ei amolor uore amol goron sa. To, ar endilla ei amol goitto zaiyóre, ei ruzar uore amol goitto zaiyóre, yani nofol, nafela ruza, ze honó uggwá muminottu endilla amol yián goron sa, ze amolor duara jahannamottu dure óibo, ze amolor duara Allah pak subhanahu wa taala nizor áte bodola dibo, ei amol de toratori goron sa, zeddur fare eddur joldi goron sa, gorot ton sa. Ar ei amol goitto zaiyóre za mucakkot óibo, toklif óibo, yiánore ki goron sa, bordac goron sa, ziyánor fisone bout boro dóronor ki asé, kúci asé. Allah pak subhanahu wa taalare mulakat, zeéñtte Allah pak subhanahu wa taalar sáñte kiyamotor din mulakat óibo, éñtte bout boro dóronor kúci óibo. Te ei dunú hádisor duara, hádisottu faida óilde tinnán, ekkán óilde فضل الصوم وعظم ثوابه. Ekkán óilde ruzar fozilot, ruza ze beci, nofol ruza bout boro fozilotor jinis, yián sabit óilo. Dusára óilde e ruzar ajor edde sowab ziyán asé, yián bout boro óibo. Dui nomboror moidde ruza hoóde yián أنه وقاية من المعاصي ومن النار. E ruza hoóde yián maasi, yani gunáttú ar jahannamottú basibar ekkán dhal, ziyánor duara jahannamor oinottú basa zaibo. Tin nomboror moidde, أنه سبب للبعد عن النار يوم القيامة. Kiyamotor din ei jahannamottú dure táibolla to ekkán sabab, haron óibo. To Allah pak subhanahu wa taala añára beggúnore nofol ruza bec bec rakíbolla toufik douk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.